này làm tinh bông này đấy bọc bọc cái ô ở lúc đó Cekok tang lo sakit abahan Tirtip do nang ne cekir la Itu kajeng hong na teri ang long non Oh him jume ke pleng arani ang son non Cekroi lo pini hem ton hi ni ang bong pen Nang tu bong sam pri kimi Seng piang song pen